Folketingimut qineqqusaarneq qanoq nalilerneqarsinnaava, suut ukua qineqqusaarutaasut, suullu eqqartorneqarpat, kikkut Folketingimut ilaasortanngornissaminut piukkunnaateqarpat. Apeqqutit tamakkua immikkut ilisimasalinnik minutsini 40 tulluuttuni nalilersortissavagut, isiginnaarluarisi. Maani isersimaqatigivakka tusagassiortoq Inga Dora Markussen, tusagassiornermi immikkoortortaqarfimmi pisortaq Naja Paulsen aamma politikki pillugu immikkut ilisimatusarsimasoq Jakob Janussen. Inga Dora, illit maannakkumut qineqqusaarneq qanoq ingerlasutut nalilersinnaaviuk? Ingerlalluarpoq piffissap taama sivikitsup iluani, oqallittussaarigama, sivikinaarparput kisianni uggorilaarpara sinerissamiit qineqqusaarmat taakkua isiginnaarsinnaasimannginnatsigit malinnaaffigerpiarsinnaanagillu. Kisianni maani studiami qineqqusaarnerat, apeqqarissaarneqarnerat taavalu immikkut ilisarititsinerat ajunngitsutut nalilerpakka. Ataatsimut isigalugu. Qineqqusaartumik eqqarsaatigalugit. Qineqqusaartut ataatsikkut isigissagutsigu imaattoq. Ilai piareersarluarsimapput, ilai piareersarnerusinnaagaluarput isumaga malillugu. Naja Paulsen, illimmi? Alutornarput, aamma malunnarpoq piffissaq sivikitsoq qineqqusaarnermut programmiliorsimasut partiit assigiinngitsut. Taava aamma takutitsinerminni piareersarsimanera nikingavoq inummiit inummut. Kisianni ataatsimut isigalugu piffissaq taama sivikitsigisoq ajunngeqaaq. Taanna itisilernerusinnaaviuk soorlu inummiit inummut piareersarsimanerat? Suliassap suunera eqqarsaatigalugu Folketingimi qineqqusaarnerunera eqqarsaatigalugu nikingapput. Suliassorpiaanerani paasinnissimaneq soorlu taanna nikingassutigaat. Ilaasa suliassartik nalunngivippaa suusoq kisianni ilaqarput soorlu eqqarsaatigeqqittariaqarlugu malunnartumik. Jakob Janussen, illimmi tassami tamakkiisumik isigissagaanni qineqqusaarneq massakkumut qanoq nalilersinnaaviuk? Naja Paulsen oqaasii kingulliit isumaqatigilluinnarpakka, qineqqusaartut ilaat piareersarluarsimapput. Kisianni allat soorlulusooq immikkoortikkuminaatsikkaat Folketingimi suliassat suuppat aamma nunatsinni Inatsisartuni suliassat suuppat ilaatigut taakkua imminut akulerussorlugit saqqummiussisaqattaarneq imaattoq. Qularnanngitsumik qinersisartuni paatsoortitsivoq taannartaa ilaatigut ippinnartutut isigisariaqartippara kisianni oqareernittut soorunami arlallit piareersarluarsimagaluarput kisianni amerlavallaaluatsiarput qinigassanngortitat eqqarsaatigalugit imaat. Inatsisartuni suliassat suunerinik aammalu nunatsinni Inatsisartuni suliassat suunerinik soorlulusooq immikkoortitsissallutik paatsuungasutut nipeqarlutik oqaluttut. Taanna tikeqqissavarput. Ja. Inga Dora, suut ukua pingaarnertut uani qineqqusaarnermi qineqqusaarutigineqartut? Kalaallit Danmarkimi najugaqartut, taakku tikilleqangaatsiartut -put. Taavalu avatangiisit pillugu isumaqatigiissiornerat arktisk politik aamma taanna pingaartinneqarpoq. Nunanut allanut politikkeqarneq taanna tikinneqangaatsiarpoq aamma. Massakkullu aamma soorlulusooq aamma tikinneqalersoq nunanut allaninngaanniit maanga suliartortarnerit pillugit politikkeqarnissarput taanna akisussaaffik nunatsinnut imaluunniit maanga eqqunneqarnissaa aamma tikinneqalersoq. Qineqqusaarnerit ataatsimik isigissagutsigu partiit assigisorujussuarmik ila qineqqusaarnerit ila tikittarpaat. Kisianni apeqqutaavoq qanoq itisilisarsartarneraat. Assersuutigalugu Demokraatininngaanniit Niels Thomsen eqqartorpaa soorlu tikippaa Kalaallit Nunaanninngaanniit Danmarkimut katsorsartitsiartortartut Rigshospitalet nerisassaataa ila suusariaqarnersut allaat taanna tikippaat ila. Nassuiarluarlugu suut sulissutigissamaarneraat. Ilaalu pavaniinnerullutik soorlu geopolitikkimi soorlu nunanut allanut aamma politikkeqarneq tikinneqangaatsiarpoq soorlu Siumumi ippassaq ila. Taava Qanoruna. Assigiinngitsorujussuupput aappaatigut. Naja Poulsen, uani qineqqusaarnermi arlaatigut illit maqaasisaqarpit qineqqusaarutaasunik? Ja. Maqaasinerpaavara, imaattoq oqaatigalugu qineqqusaartut assigiinngitsut, partiit assigiinngitsut, taakkua iluamik immikkoortissimaneraat apeqqusernarsinnaavoq Inatsisartunut qinersinnginneq, kisianni Folketingimut qinersineq. Suliassallu taakkunaniittut assigiinnginnerit. Soorlu ukua Atassutikkut eqqarsaatigalugit, eqqarsarpunga programmia takoriarlugu saqqummernerallu apeqqarissaarfigineqarnerallu, suliassartik iluamik partiit iluani oqaluuserisimanngillat, taava aamma partiit assigiinngitsut ataatsimut isigalugu soorlu iluamik oqaluuserisimanngikkaat suliassat nutarterneqartariaqarneri soorlu namminersornerup eqqunneqarnerata kingorna Folketingimi inissisimaneq qanoq imaqassava, suni suliassanik oqariartuuteqassaagut. Taanna ataatsimut isigalugu malunnarpoq partiini suliarineqarsimanngitsoq. Jakob Janussen, illimmi uani qineqqusaarnermi arlaatigut maqaasissaqarpit? Isumaqarpunga una aamma ilissi apersuisut ilaatigut uparuaagarsi eqqortuusoq, qineqqusaartut isiginnaarlugit, soorlu partiimi ataatsiminngaanneersut, partiinillu allaninngaanneersut suunuku immikkoorutigigaat taakkua tunngavisigut erseqqarluttumik imaattorneq. Taassuma saqqummernera ippinnartoqartippara. Soorlulu sooq partiit ataatsip iluani ataatsimoorussamik tunngaveqarpiaratik inuttut ataasiakkaatut ilaatigut saqqummeqattaartut. Taanna assersuutiginnavillugu eqqaamanerlunngikkuma Demokraatit ataasiaannavillutik eqqaavaat partiit tunngaviatigut socialliberaliusoq. Annerusumillu nassuiarnagu. Taanna isumaqarpunga ippinnartoq. Partiit assigiinngissutaat suunersut iluamik saqqummersinneqanngillat qineqqusaarnermi. Folketingimi soorlu sammisassaqqissunik arlaatigut puiugeqarsimappat? Naamik, oqarnianngilanga puiugaqartut, ilaatigut eqqaavaat nunanut allanut tunngasut, taavalu sillimaniarnermut tunngasut, nunatsinnut tunngassuteqartut, naalagaaffimmiillu oqartussaaffigineqartut, nunatsinni politikerit annerusumik sunniuteqarfigisinnaasariaqaraat, kisianni tassunga tunngatillugu ippassaq Siumup qineqqusaarnerani qineqqusaartut ilaat eqqaammagu tupigitsiarpara, namminersorneq pillugu inatsit tunngavigalugu nunanut allanut tunngasut oqartussaaffigilersinnaagigut. Taamaattoqanngilaq, taanna kukkuneruvoq, taava immikkut uparuartariaqartut isigivara. Aamma ilaatigut ilumoortumik eqqaaneqarpoq soorlu eqqartuussiveqarnermut, politiinullu aammalu pinerlussimasunik nakkutilliinermut tunngasut naalagaaffimmi isumagineqartut, nunatsinnillu oqartussaaffigineqalersinnaasut. Qanoruna, qaquguuna soorlu eqqartuussiveqarnerup iluani pissutsinik aaqqissuussiniarneqartoq. Ukiorpaalussuanngorput pilersaarusiorlutik, pilersaarusiorlutik, pilersaarusiorlutik. Soorlulu sooq annertunerusumik pisoqassanen. Taanna uparuartorneqarmat tupiginngilara. Inga Doris, tassunga arlaannik ilissi. Ja, ilisitsissaqarsinnaavunga soorlu assersuutigalugu ukiuni kingullerni Folketingimi qineqqusaartoqartillugu kommunefogedit pissutsit taakkua aaqqiiviginiarneqartussaapput. Taanna siunniuttarpaat. Kisianni soorlulu sooq taanna kivikkuminaatpasittoq. Una eqqaaneqaanngivikkamik kommunefogedit pissutsit qanoq innerit. Assersuutigiinnarsinnaavoq taanna soorlu maqaasilaarpara tikinneqalaarnissaat. Tassami inuit taakani nunaqarfinni najugaqartut kommunefogedit pissutsinnik tassami paaserusussagamikkimmi qanoq taakkua aaqqiiviginiarneqarsinnaanersut, aaqqiivigineqartariaqassappata soorunalimi. Isumaga malillugu massakkut nalilersussagukkit partiit assigiinngitsut suliffissarsiortutullu sooq suliffissarsiorput. Taama oqarsinnaassaguma ila. Soorlu ila atorfiit marluk aajukua. Inuit 16-it qinnuteqarput. Inuit taakku 16-it interviewerneqarput ila apersorneqarput. Qanoq illit iliuuseqarniarpit, sanngiissit pikkoriffitit tamakkua tikinnikuuarsi. Assut malunnarpoq inuttut qanoq piareersimaneq, imaluunniit qanoq piumassuseqartiginersut tassani takutitsivoq. Takusinnaasakka malillugit arlallit piareersimapput, piumassuseqarlutik iserusuvillutik, malunnarpoq. Kisianni arlallit tunuarsimaarlutik iluamik soorlu pimoorunnagu, kisianni immaqa sungiusarfittut una Folketingimi qinersineq atorpaat. Soorlu Atassutikkormiut assersuutigisinnaavara ila. Inatsisartut qinersinermut soorlu piareersarfittut atorluaraat ila. TV-kkoorsinnaaneq, sassarsinnaaneq, qallorissinnaaneq ila tamakku. Tamanna qanoq illit nalilersinnaaviuk piareersarfittut tassami atorneqartut? Tassami taamaattariaqarpormi ila inuit 16-it tamarmik isersinnaanngillat. Kisianni aamma uani takutippaat soorlu Atassutikkormiut kinguariit nutaat sassartinniarneqartut soorlu. Steen Lynge ukiorpassuit kisianni ukiut kingulliit arlallit Atassutikkut iluaniinnikuuvoq, Atassut iluaniinnikuuvoq. Kisianni massakkut periarfissaqarpoq toqqaannaq inuit saaffigisinnaallugit TV-kkut. Ila taanna tupinnartoqartinngilara. Soorunami taanna periarfissaq atorluartariaqassavaat. Naja Paulsen, uani qineqqusaarnermi namminersorneq pillugu, qanoruna inatsimmi arlaannik kalluaasumik qineqqusaaruteqartoqarpa? Taanna soorlu ippassaq Jakob Jørgensenip uparuarpaa, namminersorneq pillugu inatsisip nutarterneqartariaqarnerani oqalunneq. Taavalu qanoruna siusippallaarnerarlugu taamatut eqqartuinissaq ila. Taanna isumaqatiginarsinnaavoq ila. Qanippallaarami aalajangernermut taavalu puffassaataaginnarluni immaqa illuatungeriit akornanni naalagaaffeqatigiinnerup iluani. Kisianni piareersarluariaasariaqarami maani Inatsisartuni taamatut allannguisoqassappat. Imatut paasinarnerugami inuit ataasiakkaat namminneq kissaatigisatik malillugit tamakkuninnga pingaarutilinnit saqqummiisut. Imaanngitsoq partiit tunuliaqutaralugu saqqummiisut. Taanna sumi ersarinnerpaasutut nalilersinnaaviuk? Imaluunniit kikkunnit partiit akornanni? Ippassaq oqaluuserineqartut malillugu soorlu Johan Lund Olsen taamatut saqqummivoq. Kisianni soorlu aamma allanik malunnarpoq imaat. Nalinginnaasumik soorlu oqaluuserisat soorlu eqqaagaanni eqqartuussiveqarneq, illersornissaq makkulu qaavatigut qanoruna sammisassatut saqqummiunneqarpoq. Kisianni tunuliaqutaat qanoq sammineqassanersut, qanoq itisilerneqassanersut iluamik erseqqissumik oqaatigineqaratik. Soorlu eqqartuussiveqarneq oqaluuserisassatut saqqummiunneqarpoq Folketingimi. Kisianni eqqartuussiveqarnerup ullumikkut qanoq ajornartorsiuteqarfiunera soorlu assersuutinik taasaqarluni saqqummiunneqarpianngilaq. Ajornartorsiuteqarfiungaatsiartoq nalunngilarput, utaqqisorpassuupput eqqartuussassaagaluit. Taavalu aamma taakkua pisinnaatitaaffii sumiginnarneqartut tamakkua soorlu piareersimaffigineqanngitsut eqqartussallugit. Imaappa taava soorlu qineqqusaarutaannartut saqqummiunneqarpallu? Taamatut nalunaarneqarsinnaapput. Pipallannertut imatut itisiligassat piareersarluakkamik itisilernagit. Jakob Janussen, uani aamma qineqqusaarnermi eqqartorneqartupilussuupput akisussaaffiit nunatsinnut angerlaanneqartussat taama oqarutta. Folketingimut qineqqusaarnermi tamanna pissusissamisoorpa eqqartussallugu? Ilaatigummi pissusissamisoorpoq tassa, nalunngikkaluarparput, suliassaqarfiit ataasiakkaat namminersorlutik oqartussanit tiguneqarsinnaasut pillugit aalajangiisussat tassaasut nunatsinni Inatsisartut, nunatsinni qinikkat namminermi najugallit. Kisianni aamma soorunami Folketingimut ilaasortat nunatsinneersut aamma alapernaattussaapput, suliassaqarfiit taakku tigusassat qanoq piareersimatiginersut nakkutigissallugu. Ilaatigut ajunngivissumik una eqqaaneqarpoq, Folketingimi ilaasortat alapernaattariaqaraat taakkua suliassaqarfiit nunatsinni tiguneqartussat, nunatsinni tiguneqannginnermi naalagaaffimminngaanniit apparsaavigineqannginnissaat, tassa sumiginnarneqannginnissaat, taanna namminersorneq pillugu isumaliutissiissumik erseqqissumik aamma tikkuarneqarpoq, suliassaqarfiit nunatsinni tiguneqartussat ima pineqartariaqanngitsut tiguneqarfissamik tungaanut naalagaaffimmiit soorlulusooq sumiginnarneqassasut ajunngitsumik imaat qaffasissusaat apparsarneqaraanni. Taanna eqqaaneqarmat ajunngivissutut isigivara. Unali aamma ippigisara alla eqqaarusuppara. Arlaleriarluni aamma eqqaaneqarpoq, imaat inuussutissanik nakkutilliineq nunatsinni nuuttariaqartoq. Soorunami nunat pilersorneqarnera eqqarsaatigalugu ajunngikkaluarpoq. Kisianni inuiaat taama ikitsigaluta inuussutissanik avammut nioqquteqarsinnaassagutta. Uagut nammineerluta kisitta aalajangersarsinnaanngilarput nioqqutissat, soorlu nerisassat, qanoq pitsaassuseqarlutik avammut tunineqarsinnaanersut. Allatut ajornartumik silarsuarmi pisisartut naammaginartutut isigisaannik pitsaassuseqartariaqarput tunisinnaassagutsigik, taassuma eqqaaneqannginnera ippinnartutut isigivara. Inga Dora, illit uani akisussaaffiit angerlaanniarneqarlutik imaluunniit nunatsinnut eqqunniarneqarnerat taakku qineqqusaarutigineqarnera qanoq isumaqarfigaajuk illit? Tassami isumaqatigivakka najakkut imaat. Itisisilaarsinnaassuugaluarunik suli. Ila sunarpiaruna angerlaanniaraat. Uanga isumaga malillugu Folketingimi suliassat tassa pingaarnerpaat taakku nakkutiginissaat. Naalagaaffinninngaanniit aningaasaliissutit appartinnginnissaat. Killormulli eqqartuussiveqarneq soorlu Naja eqqaareeraa ila pitsanngorsartinneqarnissaa. Taavalu takujumaarparput qaqugu nunatsinnut nuutinneqarumaarnersoq. Inatsisartut taanna aalajangersarigaat. Tassami imaqartorujussuuvoq ila. Pavaniilarlunilu. Amigaatigivara itisisilaarnissaa. Suut siulliutinniarparput. Siumukkormiut eqqaavaat nunanut allanut politikkeqarneq. Qanoq akeqarpa tamanna? Ila. Qanoq akeqaviginnersoq paaserusunnarpoq. Aamma sillimaniarnermut politikki. Qanoq isumaqarpa? Ila Danmarkimi tamanna udenrigsministeria qiviaannarutsigu ila inuit qassit tassani sulippat ila. Qanoruna. Qanormaa taasarpaat. Piareersimanerlutillu ila piareersimavugut akissaqartipparput. Tamanna uanga upperivallaanngilara. Ullormiit taavalu siullertut taallugu. Taanna eqqarsarnartoqartilaarpara. Taanna assersuutitut atuinnarpara suu. Taama imannak soorlu piviusorsiorpalunngilaq taamannak pikanerujussuarmik taama. Tassami tassa aaqqeqqaalaarsigit ila eqqartuussiveqarnermi aamma tusaavarput Søren Søndergaard Hansen, nunatta dommeri, landsdommeri ila tikkuaraa, allaat inatsisit nutserneqartannginneri, kalaallit oqaasiinut ila. Taannartaa ila assigiinnarlugu assersuutaalluaavoq. Eqqartuussiveqarneq iluani ingerlanerliortoqarpoq. Imaluunniit pingaartinneqartutut isigineqannginnaat Qallunaat Nunaanni naalagaaffimminngaanniit. Taamaattumik pisariaqartilaarpara uanga kanunganakkalaartoq suna pineqarpa. Una symbolpolitikkimik taarusunneruara soorlu nunanut allanut politikki tigusinissaq. Pissutigalugu akisoorujussuummat. Ila akissaqartikkunanngilarput uani piffissami ukiuni qaninnerni. Una, Naja Paulsen, pissusissamisiorpa nunatta nammineerluni nunanut allanut politikki akisussaaffigilersinnaaneq? Taanna partiit namminneq isummerfigissavaat, taavalu tassani namminneq oqallinnerat uagut malinnaavigalugu naliliiffigissavarput. Ataqqisariaqarparput qineqqusaarutaammat. Taavalu kisianni qanoq piareersimatiginerat, qineqqusaarnerminni qanoq sakkoqarnerat uani oqallisigissavarput. Jakob Janussen, namminersorneq pillugu inatsit eqqarsaatigissagutsigu nunanut allanut politikkeqarnerup nunatsinni akisussaaffigineqalersinnaanera pissusissamisiorpa? Isumaqarpunga piviusorsiornerunngitsoq. Inga Doris eqqaareerpaa soorlu nalilersoqqaartariaqarpoq nunanut allanut tunngasut oqartussaaffiginiaraanni qanoq aningaasanik naleqarpa, taassuma saniatigut sulisussaqarnerluta, piareersimanerluta sulisussanik taamatut ingerlatsisinnaasunik. Taassumalu saniatigut aamma massakkut inatsisit tunngavigisagut eqqarsaatigalugit eqqaamasariaqarpoq. Nunanut allanut tunngasut nunatsinni oqartussanik oqartussaaffigineqarnerunissaat kalaallinik politikerinit isumalioqatigiissitut akornanni annertuumik eqqartorneqaraluartoq. Naalagaaffiup aalajangiussimajuarpaa inatsisit tunngaviusut malillugit nunanut allanut tunngasut sillimaniarnermullu tunngasut Danmarkimi naalakkersuisut oqartussaaffigisussaagaat taamaattumillu tassani politikerit nunatsinneersut itigavillutik itigarnikuusut oqaatigisariaqarpoq isumalioqatigiissitat sulineranni. Aamma ilanngullugu eqqaasariaqarpoq. Oqaannarnani uku tigorusuppagut, kisianni Inga Doris oqaatigereeraatut suliassaqarfinnik tigusissagutta. Taakkua ingerlanneqarnerat qanoq naleqarpa? Ilumut naammaginartumik uagut nunatsinninngaanniit isumagisinnaanerpagut. Taama nalilersuinerit taamaattut pinngitsoornatik aqqusaarneqaqqaartussaapput oqaannavinnani uku tigussavagut, uku tigorusuppagut. Inga Doris tassunga. Suu, tassami uanga aamma itisilaarusuppunga ila kissaatigisoqarsinnaavoq, una kissaatigalugu ila. Aamma sulissutigineqarsinnaapput assigiinngitsorpassuit. Kisianni aamma coronanngortinneqarsinnaanera aamma qanoruna. Aamma taanna akisinnaasariaqarpaat. Ila aamma taanna tikinneqarpiannginnami maqaasilaarpara. Kisianni Naalagaaffiup pingaarnertut tassa utaqqiinassavara, pingaarnertut suliassaraat tassa uanga isumaga malillugu aamma oqaatigereerpaat nakkutiginissaat ila pitsaanngorsarneqarnissaat. Ila taakkua angerlaatinneqannginnerinik. Imaluunniit nunatsinnut nuunneqannginnerinik. Naja Paulsen, uani partiit tikeriarutsigit soorlu uani Siumumi oqariartuutigineqarpoq Issittoq pillugu imaluunniit periusissaq nutaarteqqerusupparput taavalu aamma nunanut allanut politikki angerlaakkusupparput, una eqqarsaatigalugu Issittoq pillugu periusissaq allanngortinniarsinnaanera qineqqusaarutaalluarpoq, tassami Issittoq pillugu periusissaq allanngorteriaannaava? Qanoq uku taanna atsiorneqaqqammersoq? Allanngorteriaannaanersoq oqaatigisinnaanngilara kisianni taanna ila qanoq allanngortikkusuppaat suunuku amigaatisigamikkit taamatut qulequttatut taagaat. Taannaana uagut isiginnaartutut maqaasigipput, qanoq allanngortitserusuppat Issittumi ineriartortitassat maqaasitatik qanoq timitalersorniarpaat, taannalu suliniutertik Folketingimi qanoq ingerlateqqinniarpaat ila. Taannaana maqaasinarsinnaasoq itisiliineq. Aa. Taava Jakob Janussen, uani IA-p aamma qineqqusaarutiminut ilaatippaa imaluunniit Johan Lund Olsenip tunngaviusumik nunatta inatsiseqalernissaa. Piffissaasinnaava massakkut tunngaviusumik inatsiseqalernissarput imaluunniit ukiorpassuarni taanna eqqartorneqartartoq qineqqusaarutaannaanngila? Isumaqarpunga tassunga tunngatillugu eqqaasariaqartoq, aamma eqqaaneqallatsiannguatsiarpoq, eqqaamasakka malillugit, Savalimmiormiut ukiuni arlalinni namminneerlutik inatsisinik tunngaviusunik pilersitsiniarlutik suliaqarnikuupput, ukiorpaalussuit ingerlaneranni aammalu nukiit annertujaat atorlugit. Kisiannili aamma oqaatigineqarneratut, soorlu naalagaaffik tassani illuatungiliulluni manngertisimaartorujorujussuuvoq. Taamatut pisoqassappat, akimmiffiusinnaasut aamma pinngitsoornagit, imaattoq, eqqarsaatigisariaqarput oqaannavinnani, tunngaviusumik nammineq nunatsinni tulluuffinik inatsiseqartariaqalerpugut. Eqqarsaat ajunngilaq, pingaartumik eqqarsaatigigaanni inatsisit tunngaviusut 1849-mili atuutileramik, manna tikillugu qanoq allannguuteqanngitsigisut, oqaasertaat qanganisarpaluttorujussuit ilaatigut tassani atorneqarlutik assersuutiginnavillugu, kunngi pisussaavoq imaaliussalluni, imaaliussalluni. Kisiannili taama oqarnermi imatut isumaqartinneqartarpoq ullutsinni. Kunngi nammineerluni pisussaanngilaq, Danmarkimiliuna naalakkersuisut kunngi sinnerlugu pisinnaatitaasut suliassat, taakkua inatsisinik tunngaviusunik eqqaaneqartut, isumagissallugit. Aap, taamani soorlu tunngaviusumik inatsiseqalerniarneq Folketingimi suliariniassallugu pissusissamisoorpa nunatta Inatsisartuisa imaluunniit naalakkersuisuisa taanna aallartitassarinngilaat? Soorunami nunatsinni oqartussat, naalakkersuisut Inatsisartunut ilaasortat siulliullutik isumagisinnaavaat, kisianni aappaatigut tupiginngilara, Folketingimi ilaasortat nunatsinneersuugunik, nunatsinni qinigaagunik, aamma imaat, suliassamut tassunga akulerusimatinneqarnissaat, imaanngilaq Folketingimi taamaallaat suliassaasoq kisianni aamma nunatsinni naalakkersuisuni aammalu nunatsinni Inatsisartuni annertuumik suliassaavoq Folketingimi ilaasortat kisimik taanna ingerlassinnaanngilaat. Aap. Inga. Naa, una aamma tikikkusulaarlugu una Johan Lund Olsen oqallissaarutaa una ulluni kingullerni eqqartorneqangaatsiarpoq Radioavisini sammineqangaatsiarlunilu, namminersorneq pillugu isumaqatigiissut pillugu aningaasalerneri allanngortikkumallugu qanoruna kissaateqarpoq. Taktikkitut uanga isigivara. Pissutigalugu sanianiippoq aamma qineqqusaartoq Sara Olsvig. Olsvig imaattoq aamma oqalloritoq arnaq piukkunnarsusilik. Saniani Johan Lund Olsen oqallissaavoq una pingaartissimagamiuk. Taavalu tusagassiuutit taanna akoorpaat sammillugulu. Takusinnaavarput ila, tusaasinnaavarput Radioavisikkut arlallit taanna isummerfigisimagaat ila. Taktikkinnerutut aamma uanga isigivara. Ila, qanoq pimoorutsiginerpaat IA-kormiut taanna apeqqusilaarpara. Uani, tunngaviumigut ila. Aamma Kuupik Kleist taanna ersersippaa Radioavisimi. Kissaatiginartoqarpoq taamatut siunissami ila. Kisianni qanoq piviusorpalaartiginersoq uani qinigaaffimmi allanngortinnissaa apeqquserneqarsinnaavoq. Partiit assigiinngitsut taakkua qineqqusaarutaanni alutornartut ilagaat soorlu isiginnaarlugit qimerloorlugit Demokraatit naalakkersuisoqatigiinni ilaasut maani. Taava sassannerminni qanoq nikingatiginerat, inuit taakkua sisamat soorlu tamarmik immikkut programmillit. Taavalu Jaak oqareerneratut ataatsimoorfia tassa socialliberalismiuneq. Kisianni soorlu oqaatigiumanngilaat Danmarkimi kikkut partiit suleqatigiumanerlugit. Imatut soorlu aamma nalilerneqarsinnaagami sooruna taamatut tikkuarnianngikkaat kikkut suleqatigiumanerlugit. Taanna qanoq isumaqarpa soorlu ajoqutaasava naalakkersuisooqatigiinnermut maani talerperlermi taakkua toqqaappata Malunnarami talerperlernut sammisut. Taavalu akunngutaasernaanersoq oqaluuserineqarsinnaavoq. Taamani soorlu qineqqusaarutiminni immikkut tamarmik sisamaallutik ilisaritipput sunalu anguniassanerlugu, tassami oqariartuutigalugu kisianni imannak soorlu ima oqaaseqartoqanngilaq Demokraatiniit anguniarparput ima iliortoqarnissaa. Arlaatigut qanoq amigaateqartutut taasinnaaviuk imaluunniit tassa nalinginnaava taamannak inuit ataasiakkaat partiit iluanni partiit ataatsimut anguniagaqanngitsutullu sooq? Taanna maqaasinarpoq ataatsimoorfiit suuppat ila, erseqqissumik nalunaarutigissallugu Demokraatitut ataatsimoorluta suut qineqqusaarutissavagut, imatut soorlu aamma apeqquserneqarsinnaagami Niels Thomsenip ila inissisimavoq massakkut Inatsisartuni ima inissisimalluarluni soorlu qinigaassagaluaruni kimik taarserneqassanersoq soorlu oqallisigineqarsinnaagami tusagassiuutitigut ila. Inissisimaffik pingaartoq tassaniittoq inummi kimi taarserneqassagami. Jakob Janussen, massakkut ullutsinni tassami Folketingimut ilaasortaasitaqassagutta suut pingaarutigivai siulianut sanilliutissagaanni soorlu namminersulernikuuvoq? Eqqaaleqallattaareersut suli suliassaqarfiit uagut akisussaaffigilersinnaanngisagut, massakkut inatsit atuuttut malillugit. Taakkua iluanni nunatsinni oqartussat qanoq annertutigisumik sunniuteqarsinnaanerat nakkutigissallugu pisussaaffigivaat. Aammalu oqareernittut suliassaqarfiit suli naalagaaffimmut tikummineqartut kisiannili namminersorneq pillugu inatsit malillugu nunatsinnut nuunneqarsinnaasut, taakkua nuunneqannginnerminni naalagaaffiup tungaaninngaanniit sumiginnarneqannginnissaat nakkutigissallugu aamma pisussaaffigisat ilagivaat, aammalu una ilanngullugu taarusuppara taamaallaat eqqaamanerlunngikkuma Michael Rosingip eqqaavaa nunatsinniit Danmarkip tungaanut piumasaqaannarata aamma uagut piareersimasariaqarpugut pilliuteqassalluta soorlu assersuutitut erseqqissutut taava sooq killeqarfitsinni nakkutilliineq qallunaanik ingerlanneqassava. Sooruna Kangilinnguani sakkutuut imarsiortut kalaalersaqanngitsut. Sooruna sakkutuut tuna avannaarsuani nakkutilliisut kalaalersaqanngitsut. Oqartussaaffinnik tigusaqarniarutta aamma piareersimasariaqarpugut pilliuteqarsinnaanissatsinnik. Piffissaq naalivikkami naggataatigut Inga Dora naatsunnguamik tassami tamassi aperilaassavassi kikkut Folketingimut ilaasortaatitaqalernissaminnut piukkunnaateqarpat? Eqqoriaannassagukku isumaqarpunga Sara Olsvig piukkunnaateqartorujussuusoq. Taanna soorlu sikkeriusoq tassami. Ilimanaatsilerujussuuvoq. IA Juliane Henningsen taartassaa. Taavalu kisianni Siumullu Demokraatit apeqqusilaarpakka taavalu aamma Siumup iluanni kina imannak, ja, sorleq, taanna eqqoriarsinnaanngilara massakkut. Naja Paulsen, illit kina kikkut ilimagisinnaavigit? Isumaqarpunga Sara Olsvig qineqqusaarluarnerpaasoq, tunngavilersornermini, oqaatiginiakkaminni apuussisarnermini. Taava aamma malunnartumik soorlu inuusuttut atugaat Facebooki. Taanna aqqutigisorujussuuaa assullu iluatsitaaraluni paarilluarlugu taanna. Naggaterpiaatigut Jakob Janussen naatsunnguamik, illit kina ilimagisinnaaviuk kikkut? Inuttaa tikitsinnagit uangattaaq isumaqataavunga ukua peqatittulli ilimanarmata Inuit Ataqatigiit ataatsimik qinigaatitaqarnissaat aammalu aamma ilimanarsinnaalluni aamma Siumut qinigaatitaqarsinnaanissaa kisianni Demokraatit soorlulusooq katataavissortutut nalilerneqarsinnaanngitsut. Isumaqataavunga inuiaat ataqatigiit ima qineqqusaartitaasa akornanni, Sara Olsvig piukkunnarnerpaasoq erseqqissuliortarpoq, nalunngilaa Folketingimut isissagaluaruni suliassani suunersut, erseqqissumik paasisimavaa. Siumukkut akornanni kina qinigaassanersoq, qinigaatitaqassaguni. Taanna nalileruminaappoq. Inga Dora Markussen, Naja Paulsen aamma Jakob Jensen, piffissaq sukkaannavik ingerlagami, qujanaq maani nalersuisinnaagassi. Erniinnannguaq suleqatima Mikkel Bjarne Lundip maani isersimaqatigisakka qallunaatut nalilersuutissavai. Unnussiorluarisi.